Bueno, acá empezaré a hablar con lo que tengo. XD. Acá estaba viendo el audio. Pains me to see such craftsmanship No pensé wasted que on such fuera el ignorant defecto fools. XD. Aquí me salí a ver si no era un bug o algo. Me fui a mi server priv porque pensé que era algo de todos los servidores, pero no. De hecho, ese sonido solo venía del server de Banano. Le pregunté a las personas del server y me dijeron que también escuchaban el sonido ese. Vean,